Bazı işlerimiz var. Onlar şimdi reklam. Şu anda artık reklam yapıyoruz. Medya şirketi. Onlar işte bizim Instagram'ımızda çekecek falan. Evet, gerçekten öyle. Ama aile Eme'den aldım. Ben bir de şimdi alacağım. Bana Antalya'da. Sürekli yanıma geldi. Ben mesela şey alıyorum. Yanıma gel, çekime götürüyorum. O kişi şöyle mesela zıt zıt Antalya çağırıyor. Ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çekim başı para alıyorlar. Adam bu adamı çağırdığında İlk başta